Boss, sisurvive kanjani? Yo, inhlanhla. Yona sana ngisho ngathi ngizokubamba. Iyo. Hey, do you know Trevor Noah? Yeah. Okay, who is Trevor Noah? Awumazi uTrevor Noah? Haha, who is Trevor Noah? Yeah. Trevor Noah government. What's so fun? Ha ha ha. Government is fun. uTrevor Noah i-government leletha ukudla esikolweni, feeding scheme. Yo, Zooks, he makes jokes. You are crazy. King Nuba is the one that is the one in the jokes. Let's go to the meeting. Kanti uwuphi uMagugu? Oh. Nani nize la ku-meeting? Ha-a, size esikolweni. No, stop it, Nqobi. Baba, yabona ukuthi size ku-meeting makusabuza. Yeah, ne? Wena sani nguTrevor kayi-one, ungazongijwayela simo umngani wakho. Manje ufuna ukuyenzani? Ufuna ungishaya? Ya, ngizokushaya, uzoyenzani? Ngizokubhayisa. Cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante. Madoda, nenzani manje la? Magu, this Ah, boy. ah, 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 ah. Sivaleni madoda. Sinayo meeting, asiqaleni. Ah, mara Magugu, ibiza ngani lento oyenzayo? Biza i-meeting bese ufika late. Ah, next time do better. No, Magugu. Ayaphapha boy. Nakhu sengifikile mos. Yo. Bafethu, niyazi ukuthi sihlangane ngani. Hayi, mina ngazi. Yo, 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 Nqobi, behave. Ay, le ntwana iyangijwayela le. Yazini Magugu, le meeting asiqhubeke ngelinye ilanga. Asivale manje. Siqhubeka ngelinye ilanga le meeting. Dismissed.